MTV channel or torfóttun aijja 17 tarík mac 2020 mongolbaror hóbor loi onorar muúntu házir óilam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Palowar elakar mazé Wema Uzu buli hoiyóre guáñ asé dé híyanor Mesawa buli hoiyóre fara asé dé híyanor mazé Bormar decór hókumotor militariye goto hailla e macor 16 tarík binna 10 baze helikoptar loi larari jet plane ókkol loiyóre dhoóñr dhoóñr hás hátiyar ókkol bumbari gorónor zoriya fara híyanottún duwá gura fuain só manúic sózon mori giyói. Aró sózon tuwai no far, 12 zon gáil óiye, en hoiyóre faijja manúic ókkole hoór. Bormar decór hókumotor militariye helikoptar loi larari jet plane loiyóre dhoóñr dhoóñr hás hátiyar ókkol maronor zoriya gór duar ó kessú furiyóre nuksan ói giyói, en hoiyóre faijja manúic ókkole hoór. Ziín niki moijjé dé nuksan óiye dé manúic ókkol asé híin Murung fara, híyan Murung fara, en hoiyóre faijja manúic ókkole héndilla boyan gorér. Mog bagi ar de militarir dormiyanor larair mazé Bormar decór hókumotor militari 38 zon Mog bagiye dóijje dé híin zaga híinor mazé raikké hítarare Bormar decór hókumotor militariye Mog bagittún hári loibolla buliyóre hítarare larai saladde en hoiyóre faijja manúic ókkole héndilla boyan gorér. Mog bagiye ziín niki 38 zon Bormar decór hókumotor militari dóijje híin tin sair zon beca beci norom óiye dé híinore Bormar decór hókumotore gosái dibolla buliyóre elan goijjé. Kintu Bormar decór militariye hítarare Mog bagiye gosái diyé dé rasta híba loiyóre no gosíyóre hítarare mariyóre ziín niki militari ókkol dóijje híinore hári loibolla buliyóre kucíc gorér. Hétolla buliyóre zaga híinor mazé ehón Mog bagi ar de militarir dormiyanor mazé fottí din larai soler dé en hoiyóre faijja manúic ókkole hoór. Héndilla Mog bagi ar de militarir dormiyanor mazé larai soler dé thaimot honó baza nai dé bekusuri pablik ókkol fottí din morat ar de gáil ówar mazé asé. Héndilla Irrawaddy News or editor Reni hoó dé hítareyó Fatturkilar elakar mazé Mog bagi ar de militarir dormiyanor larair hóbor ókkol leikké dé hétolla buliyóre Bormar decór militarir ofisottún hotá hoibar ejazot asé dé zomin thunge fori gazi óiyóre kes kúlli. Kes kúliyóre baade editor híbare goto hailla 100 lak tiañ diyóre zamin diyé en hoiyóre hóboror mazé leikké. Bormar decór NLD r hókumotor torfóttu 2008 or kanun bodolibolla buliyóre kucíc goijjíl, kintu ehón kamiyabi no óiyo. NLD r hókumotor torfóttu 2008 or kanun bodolibolla kucíc goijjíl dé thaimor mazé Bormar decór hókumotor militari razi no óile 2008 or kanun bodoli no faribó dé yián zaniyóre baade NLD r hókumote ham ín kiyólla goijjé. Inor babote aijjar hóboror mazé añára sai. NLD r partir torfóttun hotá hoibar ejazot asé dé Dhouta Miya Yana Su hoó dé híbaye 2008 or kanun bodolte edúkkun muckil óibo dé yián añí age no báffilam en hoiyóre híte boyan goijjé. Hítar boyanor mazé 2008 or kanun bodolte militari ókkole túramura razi ói ait fare, túramura hóñc dit fare en hoiyóre añí báffilam. Kintu ehón 2008 or kanun bodolibolla buliyóre NLD r hókumote beca beci kucíc goijjé. Kintu militari ókkol razi no dé hétolla buliyóre 2008 or kanunore lúwa bodoliyóre no fare. Goto hailla yó 2008 or kanunor mazé zibá niki foila sáator mazé parliament bandiyóre parliamentore Naingendo Asian Thaya Yene Pwempiuye Konsi hoó dé híbaye dhakibó en hoiyóre leká asé. Leká híyanore cancel goríbolla buliyóre goto hailla parliamentor mazé bút goijjé dé thaimor mazé militarir torfóttu bút no fade hétolla buliyóre híyano cancel gorí no fare. Ehón NLD r hókumotor torfóttu 2008 or kanun bodolibolla buliyóre beca beci kucíc goijjé kintu kamiyab no óiyo. Hítara 2008 or kanun bodolibolla buliyóre oinno rasta ókkol estemal gorí zaiyum en hoiyóre NLD r hókumotor torfóttu boyan goijjé. NLD r hókumotor torfóttu 2008 or kanun bodolte Bormar decór militari zetodima razi gorí no fare, hétodima 2008 or kanun bodoli no faribó en hoiyóre kessú siyasotore báfe dé murubbi ókkole hoór. NLD r hókumot 2015 or bútor mazé tiyar dé thaimor mazé pablik ókkolore 2008 or kanunore bodoli zaiyum en hoiyóre wada diyé. Wada diyóre baade NLD r hókumot fúrai giyé dé thaimor mazé 2008 or kanunor honó artikel uggúa bodoli faijjé dé yián lot fa no za. Sára duniyar mazé ehón korona vairas biyaram zibá asé híba dinottú dine barat asé dé yián lot fa za. Cinor mazé korona vairas biyaramola manúic e macor 15 tarikor bútore 80,995 zon lot fa giyé. E macor 16 tarik goto hailla last hóbor fa mozin 81,003 zon lot fa giyé. Ek dinor mazé Cinat korona vairas biyaramola manúic ancto zon baiccé. Kintu goto hailla korona vairas biyaram loiyóre Cinar mazé manúic moijjé dé híyan lot fa no za. Italir mazé e macor 15 tarikot korona vairas biyaramola manúic 21,157 zon lor fagiyé. E macor 16 tarik gota hailla las hóbor fa mozin 24,747 zon lor fagiyé. Ek dinor mazé Italit korona vairas biyaramola manúic 3,509 zon baijjé. E macor 15 tarikor mazé Italit korona vairas biyaram loiyóre manúic 14,041 zon moijjé. Gota hailla ras hóbor fa mozin 1,809 zon lor fagiyé. Ek dinor mazé Italit korona vairas biyaram loiyóre 360 zon moijjé de yián lor fagiyé. Héndilla Iranor mazé e macor 15 tarikot korona vairas biyaramola manúic 12,729 zon lor fagiyé. Gota hailla las hóbor fa mozin 13,938 zon lor fagiyé. Ek dinor mazé Iranot korona vairas biyaramola manúic 1,209 zon baijjé. E macor 15 tarikor mazé Iranot korona vairas biyaram loiyóre 611 zon moijjé. Gota hailla 16 tarikor las hóbor fa mozin 724 zon moijjé. Ek dinor mazé 113 zon baijjé. Héndilla Doin Koriyar mazé e macor 15 tarikot korona vairas biyaram loiyóre 8,080 zon lor fagiyé. Héndilla gota haillar 16 tarikor las hóbor fa mozin 8,162 zon lor fagiyé. Ek dinor mazé Doin Koriyat korona vairas biyaramola manúic 76 zon baijjé. Héndilla Doin Koriyar mazé korona vairas biyaram loiyóre manúic e macor 15 tarikor mazé 72 zon moijjé. Gota hailla las hóbor fa mozin 75 zon moijjé. Ek dinor mazé tin zon baijjé. Héndilla Spainor mazé korona vairas biyaram loiyóre manúic e macor 15 tarikor mazé 6,391 zon lor fagiyé. Gota haillar hóbor fa mozin 7,798 zon lor fagiyé. Ek dinor mazé 1,047 zon baijjé. Héndilla 15 tarikor mazé Spainor mazé korona vairas biyaram loiyóre manúic 196 zon moijjé. Gota haillar hóbor fa mozin 289 zon moijjé. Ek dinor mazé Spainot korona vairas biyaram loiyóre manúic 93 zon moijjé. Héndilla Amerikar mazé korona vairas biyaramola manúic e macor 15 tarik 2,952 zon lor fagiyé. Gota haillar hóbor fa mozin 3,499 zon lor fagiyé. Ek dinor mazé 547 zon baijjé. Amerikar mazé korona vairas biyaram loiyóre e macor 15 tarikor mazé 57 zon moijjé de yián lor fagiyé. Gota hailla las hóbor fa mozin 63 zon moijjé. Ek dinor mazé só zon baijjé. Cinar mazé korona vairas biyaram turamura hoimmé de yián dehá zar. Beci sa Itali, Iran, héndilla kessú kessú zaga ókkolor mazé korona vairas biyaramola manúic dinottú dine barer, ar héndilla korona vairas biyaram loiyóre manúic ókkol dinottú dine bari bari moredde asé. Sára duniyar mazé ehón korona vairas biyaram loiyóre beggúnottú bec moijjé de dec óilde híyan Cina, dui lomboror mazé Itali, tin lomboror mazé Iran. Héndilla Saudi Arobor mazé yó korona vairas biyaramola manúic 103 zon lor fagiyé. Kintu Saudi Arobor mazé korona vairas biyaram loiyóre manúic moijjé de híyan lor fa no za. E macor 16 tarik las hóbor fa mozin sára duniyar mazé korona vairas biyaramola manúic 1,56,234 zon lor fagiyé. Aijja las hóbor fa mozin sára duniyar mazé korona vairas biyaramola manúic 1,66,680 zon lor fagiyé. Ek dinor mazé sára duniyat korona vairas biyaramola manúic 10,446 zon baijjé. Ar gota haillar 16 tarikor las hóbor fa mozin sára duniyar mazé korona vairas biyaram loiyóre manúic 5,941 zon moijjé. Aijja las hóbor fa mozin sára duniyar mazé korona vairas biyaram loiyóre 6,536 zon moijjé de yián lor fagiyé. Ek dinor mazé sára duniyat korona vairas biyaram loiyóre 595 zon moijjé de yián lor fagiyé. Ehón sára duniyar mazé korona vairas biyaram 152 decor mazé soledde yián lor fagiyé. TMTVr hóborore cúndor gorí diyan di fúinno de yiánor mazé beca beci cúkuriya. TMTVr hóborore saité mone hoilé TMTV Rohingyas Daily News en hoiyóre YouTubeor mazé lekíle sai faribá. TMTV taza taza hóbor ókkolore saité mone hoilé TMTV channelore like goró, comment goró, share goró, subscribe goró. TMTV taza taza hóbor loi onorar muntun fottí din házir ói faribán dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.